Сире савса-ҫке пуҫ таяҫҫӗ ҫул хӗрринче шур хурӑнсем. Сире савса ҫеҫ саламлаҫҫӗ чун-чӗререн тус-тӑвансем. Аван-и, хисеплӗ юлташсем, ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр хаклӑ телекуравҫӑсем. Сӑмах тени амантать те, ҫӳл тӳпене те вӗҫтерет. Чун-чӗрере сар ҫу пек шӑранса тухакан кӑмӑл хавас пултӑр. Ку эрнере ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма ҫитнӗ саламсем патне куҫар. Здравствуйте! Добрая и очень нужная передача «Ырӑ кӑмӑлпа». Хочется через вас поздравить мужа Владислава Сергеевича Васильева и себя, Веру Николаевну, с жемчужной свадьбой. 20 июля мы с мужем отметили 30-летний юбилей совместной жизни. 30 лет прошло с тех пор, как приехал ты во двор, чтобы в ЗАГС меня забрать и женой своей назвать. Милый мой и дорогой, любимый, мы с тобой столько прошли и еще долго будем счастливы вместе жить. Вырастили такую замечательную дочку Катюшу. Выучили, выдали замуж за хорошего человека нашего Егорушку. А 24 июля 2020 года они нам подарили наше солнышко, нашу внучку Никитину Валерию Егоровну, которой исполняется годик. Мы ее очень любим и обожаем. Расти здоровой, успешной, красивой, доброй и будь счастлива. В нашей семье еще одна очень знаменательная дата. 27 июля в Урмарском районе в деревне Кульгише родилась наша мамочка Любовь Дмитриевна Орлова. Ей исполнилось 80 лет. У мамы было тяжелое детство. Отца она не помнит. Ей было месяц, когда он ушел на фронт. В детстве приходилось очень много работать, помогать нашей бабушке. Она у нас и сейчас не сидит без работы. На лето уезжает в деревню из города, держит кур, растит цыплят, смотрит за огородом. Все внуки прошли через ее руки. За это мы все ей очень благодарны. Низкий поклон мамочка и бабуля. 80 лет – это великое чудо. Милая мама, с юбилеем тебя, здоровья и бодрости, счастья, уюта. Бесконечна твоя доброта и забота. Мы желаем нашей маме улыбаться каждый день. Обещаем ей дарить только радость и веселье. Мы тебя очень любим и ценим. Пока ты живешь для нас, ярко светит солнце. Пусть твои глаза сияют счастьем, а здоровье остается крепким, а тревоги и волнения забудут дорогу в твой дом. За все тебе, родная, спасибо. Ты наш драгоценный человек. Ты всегда волнуешься и переживаешь за нас всех. Мы благодарим судьбу за такую мамочку и бабулю. Не болей, живи долго. Твои дети Валера, Надя, Вера, Таня, Володя, 10 внуков, 4 правнука, зятья, невестки. Аннесем сире юратса, сире савса. Эп калатӑп аннене, ан кулян анне, пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ Тур пулӑшнипе. Ах, мӗнле тӗнче илемлӗ эсӗ пуррипе, сан хитре сӑнна упрасчӗ манӑн ӗмӗрех. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвелӗм. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эс пире ялан калатӑн, пурӑнӑр чунпа. Ҫынпа ҫын пек пулӑр тетӗн, йӑл кӑна пулса. Юратса телей сунатӑн эс пире ялан. Ывӑнми эс пил паратӑн мӗн пур кӑмӑлтан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвелӗм. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннесене савса, Алина. Хӑйӗн амӑшне илемлӗ чечек ҫыххи. Тата пуҫ анне ҫуратса ӳстернишӗн, кун-ҫул панишӗн, ӑс панишӗн. Эп калатӑп аннене, марне ҫума, ас илер санпа пӗрле юратнӑ юрруна. Янратар чуна уҫса пурнӑҫ юррине, пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ, ан кулян, анне. Тӑвай районӗнчи Ямпулат ялӗнче пурӑнакан Нина Ильинична Тимофеева июлӗн 26-мӗшӗнче 70 ҫул тутарчӗ. Вӗсем мӑшӑрӗпе тӑватӑ хӗрпе пӗр ывӑл ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Пирӗн анне колхоз хуҫалӑхӗнче вӑй хунӑ, ӗҫ ветеранӗ ятне тивӗҫ пулнӑ. Вӑл ырӑ кӑмӑл та сӑпайлӑ, ӗҫчен хӗрарӑм. Аттепе анне ҫемье чӑмӑртанӑранпа кӑҫал 50 ҫул ҫитет. Эпир аннене чун-чӗререн юратса иксӗлми телей, ырлӑх-сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Пурнӑҫри япӑх енсем айккинче пӑрӑнччӑр, кашни кун савӑнӑҫпа юратупа тултӑр. Санӑн хастарлӑху нихӑҫан та сӳнсе ан лартӑр. Килте яланах ӑшӑ пултӑр. Саламласа ачисем, мӑшӑрӗ, мӑнукӗсем, кӗрӳшӗ, аппӑшӗ, ҫывӑх тӑванӗсем. Аннене паян ҫуралнӑ кун. Унран телейли ҫук та пулӗ. Ҫут уйӑх пек сӑнӗ-пичӗ ун. Пӗтӗм кил-йыш ӑна саламлӗ, ӑна саламлӗ. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӗпеле кӗрӳсем, сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. Анне сана юратса, кӑмӑлтанах ыр сунса, анне сана юратса, юратса. Эс куҫ ытарайми илем, Умран нихҫан та эс ан татӑл. Сана ялан упрать чӗрем. Эс нихӑҫан аннем ан ватӑл, аннем ан ватӑл. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӗпеле кӗрӳсем, сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. Анне сана юратса, кӑмӑлтанах ыр сунса, анне сана юратса, юратса. Сивӗ хӗлте ӑшӑ санӑпа чух ҫиҫсе вылять питре йӑл-кулӑ. Санран хакли никам та ҫук. Анне пулсан ҫак пурнӑҫ тулӑх, ҫак пурнӑҫ тулӑх. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӗпеле кӗрӳсем, сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. Анне сана юратса, кӑмӑлтанах ыр сунса, анне сана юратса, юратса. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӗпеле кӗрӳсем, сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. Анне сана юратса, кӑмӑлтанах ыр сунса, анне сана юратса, юратса. Анне сана юратса. Синкер экран ҫывӑхне Елизавета Ивановна Казачковӑна чӗнетпӗр. Вӑл утӑ уйӑхӗн 26-мӗшӗнче 80 ҫул тутарчӗ. Чунтан юратнӑ хаклӑ аннене салам яратпӑр эпир чӗререн. Савса пире пӑхса ӳстернине эпир манас ҫук ӗмӗр-ӗмӗре. Анне, эс пирӗншӗн килӗшши, санран хакли ӑҫта пур-ши? Санпа чухне эпир пуян, ҫук хурлӑх, тунсӑх та паян. Ан чирле, ан ватӑл, ан кулян, пурӑнах эс 100 ҫул савӑнса. Ӑс парса вӗрентсе тӑр ялан, хӗвелпе кун-ҫула ҫутатса. Пирӗн ҫывӑх ҫыннӑмӑр Елизавета Ивановна Казачкова Шӑмӑршӑ районӗнчи Карапай Шӑмӑршӑ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. 23 ҫул Сӑкӑтри амбулаторинче медицина сестринче тӑрӑшнӑ. Анне кӗмен кил те, пулӑшу паман ҫын та юлман пуль ялта. Сӑкӑт ял каччипе Петр Алексеевичпа ҫемье ҫавӑрса пилӗк ача ҫуратса ӳстернӗ. Аслӑ пӗлӳ илме пулӑшнӑ. Шел пулин те, йывӑр чире пула аттепе аслӑ пичче пирӗнтен вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайрӗҫ. Анне паян сакӑр мӑнукӗпе тата икӗ кӗҫӗн мӑнукӗпе савӑнать. Тӑван килӗнче кӗҫӗн ывӑлӗн ҫемйипе пурӑнать. Санӑн пурнӑҫу ҫурхи кун пек илемлӗ, ӑшӑ, кӗрхи кун пек тулли пултӑр. Эсӗ ачусемшӗн, мӑнукусемшӗн ырӑ тӗслӗх. Тӗпренчӗкӗсене ӳстерме ҫӑмӑл пулман ӗнтӗ сана. Сахал мар куляннӑ пулӗ, ҫӗр ҫывӑрман каҫсем те сахал мар пулнӑ пулӗ. Халӗ эсӗ мӑнукусемпе савӑнатӑн. Йывӑр чух ӑшӑ сӑмахупа йӑпатнӑшӑн, кирек епле лару-тӑрура хавхалантарма пултарнӑшӑн хисеплеҫҫӗ сана тӑванусем, юлташусем. Ватӑпа ватӑ пек, ҫамрӑкпа ҫамрӑк пулнӑшӑн, яланах пулӑшма пултарнӑшӑн, савӑнӑҫа пӗрле пайланӑшӑн чунтан тав тӑватпӑр сана. Санӑн ырӑ пӗлӳ пирӗн ҫулсене уҫса пырать. Турӑ панӑ кун-ҫулна сывлӑхпа, ырӑ кӑмӑлпа пурӑнса ирттермелле пултӑр. Ҫамрӑклӑхри вӑй-хал ан иксӗлтӗр. Ачасемпе мӑнукӗсен пархатарне курмалла пултӑр. Саламлаканӗсем виҫӗ ывӑлӗ, хӗрӗ, кинӗсем, кӗрӳшӗ, мӑнукӗсем. Анне пек никам та ӑнланман, Анне пек никам та ятламан, Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑ ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑх лайӑххи ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса. Чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Муркаш районӗнче Ҫӗнӗ Матӗкелӗнче пурӑнакан Мефодий Михайлович Владимиров ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче 87 ҫул тутарнине палӑртать. Аттепе анне Мефодий Михайловичпа Елена Ивановна пӗр-пӗрне хакласа 57 ҫул пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем пилӗк ача ӳстернӗ, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Халӗ вӗсен тӑватӑ мӑнукпа икӗ кӗҫӗн мӑнук. Пирӗн атте малтан колхозра ӗҫленӗ, кайран пӗтӗм союзра пӗлекен ударник совхозра вӑй хунӑ. Вӑл тӗрлӗ ҫӗрте тӑрӑшнӑ, нумай ҫул кӑтавҫӑк пулнӑ, тивӗҫлӗ канура та ӗҫе ҫӳренӗ. Халӗ аттепе анне хисеплӗ канура пулсан та ахаль лармаҫҫӗ, кайӑк-кӗшӗк, хур-кӑвакал, чӑх-чӗп тытаҫҫӗ. Атте, маҫак кукаҫ. Эпир ачусем Юрий, Валентина, Алексей, Вениамин, кинӳсем Розалия, Галина, мӑнукусем Саша, Дима, Миша, Света, кӗҫӗн мӑнукусем Ксюша, Рома, сана пурте 87 ҫула ҫитнӗ ятпа саламласа ҫирӗп сывлӑх, вӑй-хал сунатпӑр. Эпир сана пурте юрататпӑр. Аттепе анне пулсассӑн эпир вӑйлӑрах та телейлӗрех. Ҫавӑнпа та вӗсене вӑрӑм кун-ҫул телей сунатпӑр. Атте, Мефодий Михайлович, эпир сана юрататпӑр. Аслӑ ывӑлӗ Юрий Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче 30 ҫула яхӑн ӗҫлет. Валентина хӗрӗ Техмаш заводра 30 ҫул ытла вӑй хурать. Шел те, Миша ывӑлӗ 1989 ҫулта салтака кайса килнӗ хыҫҫӑн вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Алексей ывӑлӗ МЧС тытӑмӗнче ӗҫленӗ. Пиллӗкмӗш пушарсенчен сыхлакан чаҫ командирӗ пулнӑ, подполковник таран ҫитнӗ. Халӗ тӗрлӗ организацинчи хуралӑх енӗпе ӗҫлет. Вениамин кӗҫӗн ывӑлӗ атте-аннепе пӗрле тӗп килте пурӑнать, стройка ӗҫӗпе аппаланать. Пурте ӑшшӑн саламласа, тине юман пек ҫирӗп сывлӑх сунса илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Ҫакаҫӗ ҫырсассӑн таврана симпыл шӑршийӗ сарӑлать. Тӑван патне килсессӗн хӑнана тӑван чӗрийӗ савӑнать. Ай ӗҫе тав туса, ай ташларӗ юрласа, тӑвансемпе пӗрле пурӑнар савӑнса. Ай ӗҫе тав туса, ай ташларӗ юрласа, тӑвансемпе пӗрле пурӑнар савӑнса. Сӗтел ҫине лартсассӑн хуллуне тутанмасӑр та куҫ каймасть. Кӗрекере тытсассӑн черкине юрламасӑр та канмасть. Ай ҫире тав туса, ай ташларӗ юрласа, тӑвансемпе пӗрле пурӑнар савӑнса. Ай ҫире тав туса, ай ташларӗ юрласа, тӑвансемпе пӗрле пурӑнар савӑнса. Анне куккук ҫапла ҫилелле, ҫавах сан ҫӗре анмалла. Ан сенӗс тӑван ҫапла сӑрине, пирӗн халь киле каймалла. Ай ҫӗре тав туса, ай ташларӗ юрласа, Тӑвансемпе пӗрле пурӑнар савӑнса. Ай ӗҫери тав туса, ай ташлари юрласа, тӑвансемпе пӗрле пурӑнар савӑнса. Ҫӑка ҫеҫке ҫурсассӑн таврана символ шӑршийӗ сарӑлать. Тӑван патне килсессӗн хӑнана тӑван чӗрийӗ савӑнать. Ай ӗҫере тав туса, ай ташлари юрласа, тӑвансемпе пӗрле пурӑнар савӑнса. Ай ӗҫере тав туса, ай ташлари юрласа, тӑвансемпе пӗрле пурӑнар савӑнса. Ай ӗҫере тав туса, ай ташлари юрласа, тӑвансемпе пӗрле пурӑнар савӑнса. Пирӗн юратнӑ хаклӑ анне, асанне, ватӑ асанне Анфиса Ивановна Корсакова 1941 ҫулхи утӑ уйӑхӗн 30-мӗшӗнче Елчӗк районӗнчи Вӑрӑмхӑва ялӗнче ҫуралнӑ. Халӗ те ҫак ялтах пурӑнать. Вӑл 80 ҫул тутарччӗ. Ачалӑхӗ ҫӑмӑл пулман аннен. Ҫемьере вӗсем виҫҫӗн ӳснӗ. Анне асли пулнӑ. 15 ҫултах фермӑна малтан сысна пӑру пӑхма кӗрет, кайран ӗне сӑвать. Ӗҫчен хӗре ял каччи Владимир Александрович асӑрхать. 1966 ҫулта вӗсем ҫемьеленеҫҫӗ. Пирӗн атте колхозра комбайнерта тӑрӑшнӑ. Ӑна ӗҫре те ялта та хисепленӗ. Аттепе анне ултӑ ывӑл ҫуратса ӳстернӗ, пурне те мӑшӑрлантарнӑ. Шел пулин те, 1995 ҫулта аттен пурнӑҫӗ вӑхӑтсӑр татӑлчӗ. 2012 ҫулта аслӑ ывӑлӗ Геннадий ҫӗре кӗчӗ. Ҫак вӑхӑтсене чӑтса ирттерме аннене питӗ йывӑр пулчӗ. Ҫапах та анне ачисемшӗн, мӑнукӗсемшӗн пурӑнать. Вӗсем телейлӗ пулччӑр тет. Халӗ Анфиса Ивановнӑн 12 мӑнукпа пилӗк кӗҫӗн мӑнук. Аннене пурте юратаҫҫӗ, чӗререн хисеплеҫҫӗ. Эпир аннене сумлӑ юбилейпа саламласа ырлӑхпа сывлӑх, телей, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Ачисенчен, мӑнукӗсенчен пархатар курмалла пултӑр. Пире яланах уҫӑ кӑмӑлпа кӗтсе илме сунатпӑр. Эпир сана пурте юрататпӑр, эс пурришӗн савӑнатпӑр. Пире тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑшӑн, ҫынна хисеплеме вӗрентнӗшӗн тавах сана. Ҫӗре ҫитиччен тайма пуҫ. Саламлаканӗсем Валера, Олег, Саша, Витя, Сергей ывӑлӗсем, Светлана, Ирина, Таня, Оля, Альбина кинӗсем, 12 мӑнукӗ, пилӗк кӗҫӗн мӑнукӗ, тӑхлачисем, кӳршӗсем, ял-йыш. Аякра чухне шухӑша путсан чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, ачусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуҫ сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр вӑрӑм кун-ҫулне. Анне чун уҫҫи, анне килӗшши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне. Чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Салам ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Утӑ уйӑхӗн 31-мӗшӗнче Вӑрмар районӗнчи Ҫӗнӗ Кавал ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Тюмень облаҫӗнче пурӑнакан хаклӑ та ҫывӑх тӑвана Светлана Германовна Алексеевӑна 60 ҫулхи юбилейпа саламлатпӑр. Эпир ӑна ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, иксӗлми вӑй-хӑват сунатпӑр. Светлана Германовна 38 ҫул ӗнтӗ Тюмень облаҫӗнче пурӑнать. Мӑшӑрӗпе икӗ хӗр пӑхса ӳстернӗ, ура ҫине тӑма пулӑшнӑ. Халӗ вара мӑнукӗсене тӗрӗс воспитани парас тесе тӑрӑшать. Тивӗҫлӗ канура пулин те паян та Вагай администрацийӗн ял хуҫалӑх пайӗнче вӑй хурать. Ӗҫне кура Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствин тав хутне ӗҫ ветеран ята тивӗҫнӗ. Чӑваш Енрен аякра пулин те тӑван ене манмасть. Чӑваш телевиденийӗпе те туслӑ. Чӑваш юррисене вара ҫав тери кӑмӑллать. Саламлаканӗсем Валерӑпа Коля шӑлӗсен тата Валя аппӑшӗн ҫемйисем. Ыррине кӑна сана сунатӑп. Сан ҫуралнӑ кунпала саламласа, сан пата паян ҫитме васкатӑп. Пӗр ытам шап-шур чечек ҫыххи ятса, сан пата паян ҫитме васкатӑп. Пӗр ытам шап-шур чечек ҫыххи ятса. Чи хаваслӑ кун, ҫуралнӑ кун, кӗреке янратӑр юрӑпа. Чи илемлӗ кун, ҫуралнӑ кун, тус-тӑван ташлатӑр кӑмӑлпа. Чи хӗвеллӗ кун, ҫуралнӑ кун, чечексем эс йышӑн пӗр ытам. Чи телейлӗ кун, ҫуралнӑ кун, ырлӑх-сывлӑх юрату сунап. Пирӗн ҫывӑхра ыр ҫын пулсассӑн, пулӗ ҫак тӗнче чылай илемлӗрех. Пӗр-пӗрне телей анчах сунсассӑн, пурнӑҫ пулӗ улӑхри чечек пекех. Пӗр-пӗрне телей анчах сунсассӑн, пурнӑҫ пулӗ улӑхри чечек пекех. Чи хаваслӑ кун, ҫуралнӑ кун, кӗреке янратӑр юрӑпа. Чи илемлӗ кун, ҫуралнӑ кун, тус-тӑван ташлатӑр кӑмӑлпа. Чи хӗвеллӗ кун, ҫуралнӑ кун, чечексем эс йышӑн пӗр ытам. Чи телейлӗ кун, ҫуралнӑ кун, ырлӑх-сывлӑх юрату сунап. Сан ҫуралнӑ кун хӗвел йӑл култӑр, саламлаччӑр тӑвансем ыр кун сунса. Сан ятпа телей курки шеп тултӑр, хӑнусем ташлаччӑр юрӑ юрласа. Сан ятпа телей курки шеп тултӑр, хӑнусем ташлаччӑр юрӑ юрласа. Чи хаваслӑ кун, ҫуралнӑ кун, кӗр. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр пурне те. Ирӗк парсамӑр савнӑ мӑшӑра юратнӑ аннене Раиса Прохоровна Крыловӑна черетлӗ ҫуралнӑ кунӗпе саламлама. Утӑ уйӑхӗн 29-мӗшӗнче вӑл 61 ҫул тутарчӗ. Пирӗн юратнӑ чунӑмӑр калама ҫук маттур, ӗҫчен, ырӑ кӑмӑллӑ, ҫын хушшинче сумлӑ, тӑвансемпе тарават. Эпир ӑна юратса пӗтӗм чун-чӗререн ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Вӑрӑм кун-ҫул, ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хӑват сунатпӑр. Утас ҫулу такӑр пултӑр, нумай-нумай ҫул пурӑн пире савӑнтарса. Эсӗ пире вӑй-хӑват парса тӑратӑн. Хӑвӑн ырӑ кӑмӑлупа тавтапуҫ сана юратнӑ мӑшӑрӑм, анне Раиса Прохоровна Шӑмӑршӑ районӗнчи Кивӗ Чукал ялӗнче Савельевсен пысӑк та сумлӑ ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ. Тӑван ял каччипе Валентин Петровичпа ҫемье ҫаврӑннӑ. Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче ҫурт лартса икӗ ывӑл ҫуратнӑ, ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Икӗ ывӑлӗ те ҫемьеллӗ. Раиса Прохоровнӑн тӑватӑ мӑнук, пурте хӗрсем. Хальхи вӑхӑтра тивӗҫлӗ канура пулсан та ахаль лармасть. Пахча ҫимӗҫ ӳстерет, алӑ ӗҫне ӑста, мӑнукӗсене ӳстерме пулӑшать. Пирӗн юратнӑ ҫыннӑмӑр валли илемлӗ юрӑ парне пултӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, икӗ ывӑлӗн ҫемйи тата ҫывӑх тӑванӗсем. Утса чупса пынӑ чухне сахалтарах такӑнар. Пурнӑҫ ҫулӗ пурӑннӑ чух тивӗҫлӗ утса тухар. Пулӗ-мулӗ ҫуклӑх пулӗ кӳренмешкӗн кирлӗ мар. Пурнӑҫ ҫулӗ тем кӑтартӗ ҫынлӑха ҫухатар мар. Атте-анне ялан пӳлме хисеплер те юратар. Ачисемшӗн ҫеҫ шутланӑ нихӑҫан та манар мар. Мӑнуксемпе савӑнтарар манас марччӗ ватлӑхра. Час-часах килсе ҫӳресчӗ ҫуралнӑ тӑван ҫурта. Ан ӳпкелешӗр, ыран мӗн пуласса пӗлмесӗр. Пӗрне юратар, урӑххи ҫине пӑхмасӑр. Ҫынсен чӑн мулӗ, сывлӑх атте-анне килӗ. Начаран калар, тӑванпа тӑван пек пулар. Утса чупса кайнӑ чухне тӑван патне хӑнана. Пысӑрине лайӑх кӑмӑл пирӗн илсе каймалла. Тӑван лайӑх пурӑннишӗн пӗтӗм чунтан савӑнар. Шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса та тӑвансемпе пурӑнар. Савни патне кайнӑ чухне чечек ҫыххи пуҫтарар. Кашни кунах ӑш сӑмахсем юратап тесе калар. Кам пӗлмӗ-ши юрату вӑл пурнӑҫра пӗрре килет. Хыттӑн уҫҫӑн юратсассӑн пурнӑҫра телей килет. Ан ӳпкелешӗр, ыран мӗн пуласса пӗлмесӗр. Сывлӑх сунатпӑр ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма хапӑл туса йышӑнакансем. Эпир хӗрӳллӗ салампа Ҫӗмӗрле районӗнчи Турхан ялне ҫитесшӗн. Юратнӑ мӑшӑрӑм, атте, асатте Сару Алексей Алексеевич 65 ҫулхи юбилейне кӗтсе илчӗ. Алексей Алексеевич 1956 ҫулхи утӑ уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Шкул хыҫҫӑн салтакра пулнӑ. 1977 ҫулта ҫартан таврӑнсан Шалти ӗҫсен министерствин тытӑмӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. 27 ҫул милицире тӑрӑшнӑ. 1999 ҫулхи раштав уйӑхӗнчен 2000 ҫулхи пуш уйӑхӗччен Чечняра командировкӑра пулнӑ. Таврӑнсан ҫак тытӑмрах ӗҫленӗ. 2000 ҫулхи авӑн уйӑхӗнче тивӗҫлӗ канӑва тухсан тата 11 ҫул Ҫӗмӗрлери ҫыхӑну уйрӑмӗнче тӑрӑшнӑ. Алевтина Валентиновна мӑшӑрӗпе халӗ Ҫӗмӗрле районӗнчи Турхан ялӗнче пурӑнаҫҫӗ. Аннен те нумай пулмасть ҫуралнӑ кунӗ пулчӗ, ӑна та ӑшшӑн саламлатпӑр. Аттепе аннене ытама кӗрейми телей сунатпӑр. Телей пысӑкланса ҫеҫ пытӑр. Ҫӳл тӳпери уйӑх евӗр кун-ҫулӑр ҫутӑ, инҫет ҫул евӗр пурнӑҫӑр вӑрӑм, кӗреш юманӗ пек сывлӑхӑр ҫирӗп пултӑр. Тавах сире, Алексей Алексеевичпа Алевтина Валентиновна, ырӑ кӑмӑлӑршӑн, ӑшӑ чунӑршӑн, пурнӑҫа юратнӑшӑн. Сирӗн ҫурт алӑкӗ пирӗншӗн яланах уҫӑ пулнине туйсах тӑратпӑр. Мӑнукӑрсене ӳстерме пулӑшнӑшӑн пысӑк тав сире. Эпир сирӗнпе мӑнаҫланатпӑр. Ҫӗре ҫитиччен пуҫӑма таятпӑр. Саламласа ачисем, мӑнукӗсем Тимур тата Анатолий. Ир те каҫ, ир те каҫ, ман ҫине вӗсем пӑхаҫ. Куҫусем, куҫусем, чи ырри, чи ӑшшисем. Вӗсенече хурлӑх ҫук, вӗсенече ман тунсӑх ҫук. Пӗр санапа ҫеҫ пула эп телейлӗ пурнӑҫра. Эс ҫунсани мана турпана пирӗшти, эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Пӗр тура, пӗр ӑна саншӑн тавман тумалла. Йывӑра, ҫӑмӑла эс ялан пайлан манпа. Юрату ман чунра, савнӑ ҫын ялан ҫумра. Пӗр санапа, пӗр санапа, ӗмӗр вӗҫӗччен санапа. Эс ҫунсани мана турпана пирӗшти, эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс ҫунсани мана турпана пирӗшти, эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс ҫунсани мана турпана пирӗшти, эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Патӑрьел районӗнчи Аслӑ Чемен ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Ундоры ялӗнче пурӑнакан пирӗн хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑра, аннене, Людмила Николаевна Кононовӑна чаплӑ юбилейпа, 65 ҫул тултарнӑ ятпа пӗтӗм кӑмӑлтан саламлатпӑр. Мӗн сунар сана паян, мӗн кирлӗ йӑлт пултӑр сан, иксӗлми вӑй-хал, хастарлӑх, ҫирӗп сывлӑх, вашаватлӑх. Ҫемьере ялан татулӑх, пурнӑҫу сан пултӑр тулӑх. Пурӑн ӗмӗр савӑнса, пурнӑҫ илемне туйса. Эс пире ӳстернӗ, пурнӑҫра телей пилленӗ, ӑс парса ырра вӗрентнӗ, ҫунатсем парса вӗҫтернӗ. Ҫуркуннехи пек ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл-туйӑм, чӑваш чуманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, анлӑ Атӑл шывӗ пек иксӗлми телей, вӑрӑм кун-ҫул ытам тулли савӑнӑҫ сунатпӑр. Ирсерен таса та ӑшӑ хӗвеле кӗтсе илме, шӑнкӑр-шӑнкӑр шыв юххине итлеме, янкӑр тӳпепе киленме, нумай-нумай ҫул пурӑнма вӑй-халу ҫирӗп пултӑр, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑтӑр. Ӑшшӑн салмаканӗсем мӑшӑрӗ, хӗрӗсем, кӗрӗвӗсем, ывӑлӗ, кинӗ, мӑнукӗсем, тӑванӗсем. Пахчара ҫуркунне каҫхине каҫӑхса пилеш ҫинче юр юрлаҫҫӗ пилеш кайӑксем. Шӑплӑха сас ҫурса таврана янратса мана валли тен юрлаҫҫӗ илемлӗ юрӑсем. Пилеш ҫинче пилеш кайӑксем ман чуна сиссе юрлаҫҫӗ шывӗсем. Аякран ҫула тухнӑ пуль ачамсем, кил енне амӑш патне тӗпренчӗксем. Аякран ҫула тухнӑ пуль ачамсем, кил енне амӑш патне тӗпренчӗксем. Виҫҫӗшӗ, виҫҫӗне, виҫҫӗшне, виҫҫинче, мӗнле анне, чун-чӗрисем кӗтнӗ ачисене. Вартан юхаҫҫӗ куҫҫулӗсем пит ҫинче, ҫапла кӗтет кашни килте, кашни анне. Пилеш ҫинче пилеш кайӑксем ман чуна сиссе юрлаҫҫӗ шывӗсем. Аякран ҫула тухнӑ пуль ачамсем, кил енне амӑш патне тӗпренчӗксем. Аякран ҫула тухнӑ пуль ачамсем, кил енне амӑш патне тӗпренчӗксем. Пахчара ҫуркунне каҫхине каҫӑхса ытла тӑсса ан юрлар-ха пилеш кайӑксем. Шӑплӑха сас ҫурса таврана янратса чуна уҫса ман кӑмӑла илемлӗ юрӑсем. Пилеш ҫинче пилеш кайӑксем ман чуна сиссе юрлаҫҫӗ шывӗсем. Аякран ҫула тухнӑ пуль ачамсем, кил енне амӑш патне тӗпренчӗксем. Аякран ҫула тухнӑ пуль ачамсем, кил енне амӑш патне тӗпренчӗксем. Аякран ҫула тухнӑ пуль ачамсем, кил енне амӑш патне тӗпренчӗксем. Хаклӑ редакци, эпир хамӑрӑн хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑра, мӑшӑра, аннене, кукамая, аппана. Патӑрьел районӗнче Нӑрваш Шӑхаль ялӗнче пурӑнакан Мария Павловна Тукмаковӑна хисеплӗ те сумлӑ юбилей 85 ҫул тутарнӑ ятпа ӑшшӑн-ӑшшӑн саламлатпӑр. Эпир сана хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм кун-ҫул, иксӗлми телей сунатпӑр. Пирӗн анне вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи ача, ашшӗнчен 5 ҫулта тӑрса юлнӑ. Вӗсем виҫҫӗн пӗртӑван пулнӑ. Шел, тетӗшӗпе инкӗшӗн кун-ҫулӗсем кӗске пычӗҫ. Вӗсен икӗ хӗрне Вальӑпа Лидӑна аннепе амӑшӗ пӑхса ҫитӗнтерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Пире те аттепе анне Алевтина хӗрне Владимир ывӑлне пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Халӗ вӗсем куҫ тулли икӗ мӑнукӗпе савӑнса пурӑнаҫҫӗ. Анне, эпир сана кӳрентернӗ те пуль, уншӑн каҫару ыйтатпӑр. Татах та пире хӑвӑн ырӑ кӑмӑлупа савӑнтарса пурӑн. Саламлаканӗсем Иван мӑшӑрӗ, Алевтина хӗрӗ, Вова ывӑлӗ, Шурӑпа Коля мӑнукӗсем, Семен кӗрӳшӗ, Лидӑпа Валя, шурӑ йӑмӑкӗсем хӑйсен ҫемйисемпе. Аннене саламласа Вячеслав Христофоров репертуарӗнчи илемлӗ юрра парнелеме ыйтатпӑр. Ҫамрӑксем алла алӑн утаҫҫӗ, укӑлча умӗнчи улӑхпа вӑйӑра выляса савӑнаҫҫӗ, авалтан пыракан йӑлапа вӑйӑра выляса савӑнаҫҫӗ, авалтан пыракан йӑлапа. Ман хут купӑс сасси эп сана каласси, итлесемччӗ савни, итлесем. Купӑса тӑнласа юррӑма ӑнланса укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Купӑса тӑнласа юррӑма ӑнланса укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Пӑла тӑрӑхӗнче саламаҫҫӗ, пӗр салху, пӗр хавас юрӑсем. Пӗр савӑнӑҫ кӗтсе тунсӑхлаҫҫӗ, халь хут купӑс калам кӗвӗсем. Пӗр савӑнӑҫ кӗтсе тунсӑхлаҫҫӗ, халь хут купӑс калам кӗвӗсем. Ман хут купӑс сасси эп сана каласси, итлесемччӗ савни, итлесем. Купӑса тӑнласа юррӑма хӑналанса укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Купӑса тӑнласа юррӑма хӑналанса укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Ҫуллахи каҫ иртни сисӗнмер, шурӑмпуҫ савӑлать ҫутине, тӑлӑх купӑс кӗтсе илеймер, тӑлӑнтармӑштарать савнине. Тӑлӑх купӑс кӗтсе илеймер, тӑлӑнтармӑштарать савнине. Ман хут купӑс сасси эп сана каласси, итлесемччӗ савни, итлесем. Купӑса тӑнласа юррӑма хӑналанса укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Купӑса тӑнласа юррӑма хӑналанса укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Хӗр чунне йӑлӑнса ҫавӑрмасть, юратмастӑн пулсассӑн каҫар. Ман хут купӑсшӑн ҫӗр ҫывӑрмасть, таврари пикесем сахал мар. Ман хут купӑсшӑн ҫӗр ҫывӑрмасть, таврари пикесем сахал мар. Ман хут купӑс сасси эп сана каласси, итлесемччӗ савни, итлесем. Купӑса тӑнласа юррӑма хӑналанса укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Купӑса тӑнласа юррӑма хӑналанса укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Ман хут купӑс сасси эп сана каласси, итлесемччӗ савни, итлесем. Купӑса тӑнласа юррӑма хӑналанса укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Купӑса тӑнласа юррӑма хӑналанса укӑлча умне кӗҫӗр килсем. На-на-на-на-най, на-на-на-на. На-на-на-на-най, на-на-на-на-най, на-на-на-на-най. Кукӑльча умне кӗҫӗр килсе. На-на-на-на-най, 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 на-на-на-на-най. Кукӑльча умне кӗҫӗр килсе. Пуҫри шухӑша чӗрере савӑнӑҫа палӑртса калама сӑмахсем ҫитмеҫҫӗ. Сирӗн ырӑ ӗҫсем яланах ӑнса пыччӑр. Пире кӳнӗ ырлӑхшӑн Турӑ сире ытларах телей кӳтӗр. Ачаш туйӑмсем пирки вӑхӑтра каланинчен пахи нимӗн те ҫук. Юратнӑ та ытарайми ҫывӑх ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ савӑнас пулсан Чӑваш Ен наци радиокомпанине ҫитме васкӑр. Эпир Шупашкар хулинче Ленин проспектӗнчи 15-мӗш ҫуртра Чӑваш Ен наци вулавӗшӗн хушма ҫуртӗнче вырнаҫнӑ. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 8 800 201 10 70. Сирӗнпе тепӗр кӑларӑмччен сыв пулашатпӑр, чипер пурӑнӑр.